Good morning, Idol Bernard. Morning! Hindi man ang buwenti, presyo. Yes. Hindi na duma-duma nga ikan. Idatang nga aldaw Market Day. Iti Sunshine City, Laoag. Uy! Nang rugin ang imato ti presyo ti ikan, Idol Bernard, daw gapo pailaing iti Holy Week. Ti dumadara ket dati nga 220 pesos, itan ket 300 pesos Ha? kilo. Sus, Ti Mario. tilapia 160 pesos, dorado dati nga 250 pesos, 300 pesos itatan. Ti yellowfin 350 pesos ti kada kilo, maya-maya 250 pesos ti kada kilo. Ti metsusay dati nga 480 pesos, limaka 450 pesos ti presyo itatan. Boneless bangus 120 pesos ti kada supot. Ti met bangus dati nga 200 pesos, tatan ket 220 pesos ti kada kilo. Dalagang bukid dati nga 200 pesos ti kada kilo, itatan ket 280 pesos. Ti met pasayan dati nga 550 pesos, itatan ket 600 pesos. Ha? Idol Bernard. Ti Malaga 480 pesos, dati nga 450 pesos. Pusit 230 pesos, ti Metlames 180 pesos, Talakitok 250 pesos. Ken ti Dariway ket 230 pesos ti kada kilo. Dahil tapay laing Idol Bernard ti presyo digiti na dumaduma nga ikanitata ito'y Tiendaan iti Laoag City. Para iti Price Watch tayo, iti Palengke Report. Daytoy ni Idol Tony G, Tatak RM.